Rhian Dickinson ydw I. Dwi'n dod o Gilwern yn wreiddiol sydd jyst yn cwpl o milltiroedd lawr yr hewl, ond nawr dwi'n byw yn y Fenni. Dechreuais I dysgu Cymraeg pan o'n I yn yr ysgol uwchradd, yn ysgol uwchradd Crychawel. Roeddwn I'n mwynhau ieithoedd, felly nes I Ffrangeg a Chymraeg fel rai o opsiynau fi a lefel A fi ac ati. Felly oedd e jyst yn ffordd naturiol, really, o gario ymlaen gyda fe. Wedyn nes I cario ymlaen I wneud gradd yn Prifysgol Caerdydd, nes I gradd Cymraeg a Hanes yn y ddiwedd. A really, troi ddysgu yn Aberaeron, dwi wedi dod yn rhugl. Dwi'n byw yn Llanfwyst, wedi byw yma nawr ers 19 mis pan dechreuais i'r swydd newydd gyda fy ngŵr, David, a mae fe'n gweithio yn yr ysbyty lleol, a hefyd gyda fy merch Gwenan sy'n 2 oed ac yn llawn brwdfrydedd. Digon busy. Penderfynais I ddysgu pan roeddwn I'n eitha ifanc, roeddwn I'n wastad beth oeddwn I eisiau gwneud pan nes I gadael ysgol. Penderfynais I roeddwn I'n mynd I wneud fel gradd a wedyn roeddwn I'n mynd I wneud PGC, so oedd yn penderfyniad eitha naturiol I fi. Yn y prifysgol, ges I sort of agoriad llyged i'r fywyd Cymraeg, achos roedd cymdeithas Cymraeg roedd ni'n rhan ohono ac lot o pethau gwahanol yn digwydd yn y byd Cymraeg, felly dyna siwr penderfynais I gario ymlaen gyda'r Cymraeg. Wedyn oedd dysgu jyst yn naturiol I fi. Dyn ni yn ysgol Brenin Harri Roethfed ar hyn o bryd, a dyma'n dosbarth ddysgu I. Fel arfer bydd y lle yma'n llawn, wel, llon dosbarth o blant swnllid, ond dyn ni'n cael bach o lonydd am funud. Dwi'n pennaeth yr Adran Gymraeg yma, ac yn dysgu Cymraeg aliaeth I plant bach ddrwg y Fenni. Tua 1,200 o blant yn yr ysgol, a maen nhw I gyd yn dysgu Cymraeg fel aliaeth. So we had that Ger was near. What was between? Rhwng, da iawn, rhwng. Dwi'n mwynhau yn fawr iawn. Dwi wedi bod yn neud ers 7 mlynedd yn iawn, so mae rhaid bod fi'n mwynhau I gadw ymlaen, ond ydy, mae'n sialens. Wrth gwrs, mae dysgu'n sialens bob man, ond dwi'n joio, dwi'n cael lot o profiadau gwahanol hefyd sy'n wych. Mae rhai sydd efallai ddim yn gweld pwrpas ddysgu'r iaith achos falle bydden nhw ddim yn defnyddio fe yn y dyfodol, ond hefyd ar y llaw arall mae lot o blant yn gweld bod yna pwynt i'r iaith a bod nhw'n gweld fel mae'n hysbysebion swyddi y pethau mae'n dweud Cymraeg fel Welsh desirable bob man, so rhan fwyaf yn frwdfrydig ac yn mwynhau a maen nhw'n joio ei wersi a phopeth, ond mae wasyr rhai sydd ddim yn licio pynciau, mae hwnna yr un peth ar draws y ffordd ynddi. So think about place names as well, like local towns and villages. Also one of three, though. Yeah. Gan fy mod i'n dysgwraig yn hunan, yn credu bod yn helpu y plant, achos maen nhw'n gweld bod rhywun yn gallu llwyddo'r gyda'r iaith. Ond hefyd, dwi'n deall pan maen nhw'n cael anhawsterau, pan maen nhw'n cael yr anhawsterau yna. Dwi ddim jyst fel bod yn iaith fi, a dwi ddim yn deall bod nhw ddim yn gallu treiglo neu beth bynnag. Dwi wedi dysgu fe yn yr un ffordd, so dwi'n ceisio dysgu nhw fel byswn ni wedi pan yn un fach, fel byswn ni wedi deall eto er mwyn trial helpu nhw I gael yn rwyddach a trial wneud e yn rhywbeth sydd yn ddefnyddiol iddyn nhw, rhywbeth maen nhw'n gallu defnyddio tu allan yr ysgol I sgwrsio gyda pobl ac ati, ond mi'n credu bod e yn helpu bod dwi wedi dysgu a hefyd fel profiadau fel hyn mae'r plant yn gweld bod fy mod i'n sort of bod fel passion dy fi am yr iaith, felly maen nhw'n gweld pwrpas a maen nhw'n gweld hynna yn y fi. So mae hwnna'n helpu yn fawr gyda ddysgu'r iaith hefyd.
wedi rhan o clwb gwawr lleol lle mae lot o fenywod yn cwrdd gyda'i gilydd ac yn mwynhau ac yn siarad Cymraeg ac ymdeithasu gyda'i gilydd a wneud lot o wahanol bethau fel heno nawr mae taith o gwmpas raglan a ni'n mynd mas yn fwyd a mae lot o fwyd a gwyn yn involved yn y fe os dwi'n honest ond mae'n neis cael cyfle jyst I siarad Cymraeg yn naturiol ac yn cymdeithasol gyda bobl. Mae'n ngannu hi mor rhigl a'i geirfa hi. Ie, yeah, ges I sioc pan glywys I. Ie, yeah, nes I hefyd. Ie, ie, wir. Hollol, hollol rhigl. Wel, da ni'n gobeithio. Neith I ennill. Da ni'n falch iawn dros ti. O'r clwb gwawr y fenni. Mae ni wedi gwneud yn dda I fynd mor bell o hyn. Felly, bysa fan neis iawn os oes hi'n ennill. Yeah. Ffodus iawn yng nghanol y fenni, sefyd mewn I stad newydd y dau a bod yna rhywun yn siarad Cymraeg sydd yn byw dau ddrws I ffwrdd. Ni'n wedi dechrau siarad yn Cymraeg yn ein gilydd a felly dyna sut ydyn ni nawr sydd yn hyfryd. Bysa ennill y cystadleuaeth yn meddwl y byd I fi, mae'n really yn sort of rhyw fath o tystiolaeth o beth dwi wedi wneud, really, ddysgu'r iaith. Ond hefyd, dwi'n credu bysa'n agor lot o drysau gyfer plant yr ysgol, achos mae ymateb nhw wedi bod yn anhygoel, really. Maen nhw mor excited dros y fi bod fi'n wneud hwn. So, iddyn nhw, dwi'n gweithio'n really galed yn yr ysgol, iddyn nhw cael gweld bod y Cymraeg yn iaith fyw a bod hi'n bwysig I ddysgu. Felly, bydd rhywbeth fel hyn yn rhoi rhywbeth o status i'r iaith ac I fi fel athrawes ac i'r fel rhyw fath o ysbrydoliaeth i'r plant gobeithio I gario ymlaen gyda'r iaith. Yeah, we want it well. Yeah. We do. Mae'r iaith yn un hyfryd I ddysgu. Mae'n iaith hanesyddol, mae'n iaith sydd yn rhan o'n diwylliant ni a dwi'n credu bod yn bwysig I bobl I ddeall mor hen yw'r iaith Gymraeg a bod I ddal yn iaith fyw, mae hwnna'n arbennig o dda, mae sio gymaint o bobl yn ddysgu'r iaith nawr. Mae hwnna'n anhygoel.